Titiang nunas uratian druéné riantukan acara sajeroning nyanggra Bulan Bahasa Bali. Saking Désa Adat Dalem Setra Batununggul ring rahina sané secara paing wuku Menail pinanggal Maséhi 5 Fébruari warsa 2022 jagi kakawitin. Om Swastiastu. Pinih riin, suksmaning manah majeng ring dané jero mangku sané dahat suciang titiang. Majeng ring jero bendésa alit, Majelis Désa Adat Kecamatan Nusa Penida. Sané dahat wangiang titiang. Majeng ring jero bendésa lan prajuru adat Dalem Setra Batununggul sané kusumayang titiang. Majeng ring pakelih banjar adat, wewidangan Désa Adat Dalem Setra Batununggul sané kusumayang titiang. Angga panuréksa pacentokan sané dahat mustikayang titiang. Taler Ida Dané para uleman sané ten prasida antuk titiang nyarca siki-siki sané sih tresnayang titiang. Inggih, para uleman, durusang ngarsan samatra sané sampun kasalagang. Sané mangkin lugrayang titiang ngaturang rasa angayubagia majeng ring Sang Hyang Widi Wasa, riantukan sangkaning sih pasuécan Ida, iraga sinareng sami prasida mapangguh ring galahé sané becik puniki. Nénten lali, titiang ngaturang swasti prapta saha matur suksma riantukan Ida Dané sampun prasida tur ledang rauh ring parikramané puniki. Mungguing dudonan acara ring rahina sané mangkin inggih punika pinaka murdaning panyembrama. Kawitin titiang antuk sesolahan tari Puspanjali. Sané mangkin ngiring sareng-sareng ngaturang puja pangrastiti ring Ida Hyang Parama Kawi. Antuk punika, mantuk ring dané jero mangku, antuk galah durus. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo. Om Adityasya Param Jyotir Rakta Teja Namostute. Sweta Pangkaja Madhyastha Bhaskaraya Namostute. Om Hyang Widhi Wasa sané maraga suci, Palungguh Ratu sané micayang sunar, titiang ngaturang pangubakti ring Palungguh Ratu. Palungguh Ratu sané malingga ring telenging Tunjung Putih. Titiang nunas pasuécan Palungguh Ratu ring rahinané mangkin sané secara paing menawi kasanga pinanggal 5 Fébruari warsa 2022. Désa Adat Dalem Setra Batununggul prasida ngamargiang Bulan Basa Bakti Basa Bali Danu Kerti. Dumugi pangaptinnyané sida kapaica karahayuan lan karahajengan. Sagilik saguluk salunglung sabayantaka majeng ring titiang sareng sami. Picayang titiang sareng sami, wanugraha kawinyanan mangda sida nincapang parikrama ring aat jagat aor tanpa wates kadi mangkin. Om Hyang Widhi Wasa, Palungguh IRatu sané nyicénin titiang amerta kauripan, sané maraga upeti, setiti miwah pralina. Micayang titiang sareng sami pamargi mangda rikala malaksana setata nganutin setana miwah swadarma ring jagat. Ampurayang kaiwangan manah miwah parisolah titiang. Om Sriyam Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sukham Bhawantu. Om Santi, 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 Om. Kalanturang antuk atur piuning majeng prawartaka pamucuk acara indik gelah durusang. Inggih, suksma majeng ring pangénter acara. Sedurung titiang lantur, titiang malingang indik pangénter acara puniki mawasta Komang Ari Pramesti, putrin Putu Agus Puspa Wiratama lan Ni Ketut Rutini. Atur punika nunas angga sareng sami. Titiang sios pinaka pamilet saking pasraman Widya Saudara Désa Adat Dalem Setra Batununggul. Inggih. Dané jero mangku, suksma titiang, dados titiang. Dané jero bendésa alit, Majelis Désa Adat Kecamatan Nusa Penida, utawi sané ngangganin sané dahat majeng titiang. Jero bendésa Désa Adat Dalem Setra Batununggul, sané dahat majeng titiang. Prajuru Désa Adat Manggala Saga Buana, Kerta Désa sané dahat majeng titiang, taler ring para prajuru utawi pakelih banjar soang-soang wewidangan Désa Adat Dalem Setra Batununggul sané dahat majeng titiang, mantuk ring manggala panuréksa, mawit saking panyuluh basa Bali Kecamatan Nusa Penida sané dahat mustikayang titiang, taler sané ngrauhin taler Ibu panyuluh saking agama Hindu Kecamatan Nusa Penida sané dahat mustikayang titiang, taler ring Ratu Ida Dané, para panglingsir, krama lanang istri, sabda yowana lan alit-alit sané sampun ngrauhin mriki, sané dahat sitresnaning titiang. Sadurung titiang matur, mugi titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih Ratu Ida Dané, rasa alai bagia titiang ring tepengan kadi mangkin. Encap ring rahina Saniscara Paing Purnimaya, pinanggal Masehi 5 Fébruari, warsa 2022, iraga prasida macucu iriki tur nyarengin nyaksiang pidabdab parilaksana jagi kamargiang melah palih Bulan Basa Bali warsa 2022. Sakadi sané sampun Ida Dané sareng sauningannyané, parindikan Bulan Basa Bali puniki punika maosang wajib ring lembaga-lembaga sané wénten ring ongkos ring Bali. Riantukan nika sampun sané uning, ritatkala nyamperan warsa ring galah bulan Fébruari pastika iraga ngamargiang Bulan Basa Bali. Ring warsa puniki inggih punika malarapan antuk basa Bali, Danu Kerti, Gitaning Toya, Gita Toyaning Ening. Kadi punika utawi cang bakal témanyané niki. Sané mangkin titiang ngucapang indik pamargin Bulan Basa Bali ring Désa Adat Dalem Setra Batu Mumbul, inggih punika sampun jagi kamargiang nyabrang warsa, sakadi napi sané kabaosang ring pemerintah Guru Sisi Raga, banguning raga kamargiang. Ring galah puniki, titiang ngambil genah ring banjar puniki. Napi kabaosang sapunika, ring nyabrang warsa, ucap selanjutnyané, nika sewengkon banjar-banjar wewidangan Désa Adat Batu Mumbul kagentosin kagiliran sapunika titiang. Jagi ngamargiang dados yén baosang titiang ampura tuan rumahnyané. Inggih. Indik prabea mangda sauningin Ida Dané sareng sinamian. Nika wénten anggaran utawi rencana ring dana semesta berencana. Nika titiang sampun nganggarkan yadiastun ring taun, ring warsa puniki nénten cair utawi nénten pemulihan. Nénten pikebet, nénten kabanda antuk administrasinyané. Nika mawilangan 2,5 juta. Pastika sampun, yéning wilangan sakadi punika, nénten prasida iraga margiang acara puniki. Nah, wénten sumber utawi prabea sané siosan punia nika ring désa adat program sakadi Jero Bendésa sané margiang kocap wénten punia pamayu jagat. Punia puniki kamargiang ring sajeroning krama tamu lan tamu sané nincap nyeneng iriki ring wewidangan iraga nika ngaturang punia. Nah, nika anjang sajangkepnyané indik prabea iraga margiang acara puniki. Nyantos kawéntenan pamilet sané jagi anggén pacentekan utawi lomba-lomba sané kamargiang titiang nika, inggih punika wénten undang-undang sakadi manut ring sajeroning arga soang-soang. Inggih punika ring pamilet saking Nyurat Aksara Bali, saking alit-alit duéné. Pinaka utusan utawi sané sampun nyarengin ring pasraman désa adat. Sampun kénten dengan saking Sabda Yowana utawi Daha Langkuna nika pacentokan wacén aksara Bali. Lantur sané paling utama saking krama istri utawi ibu PKK, pancentokannyané nénten sios pacentokan masatua Bali. Titiang angayu bagi pisan tatkala titiang nge-share ring media sosial FB, like sami luar biasa. Tepuk tangan sami-sami. Niki macina pisan Ida dané sareng sami semeton titiang, pemirsa titiang sampun mungkon tur nyokong utusan utawi duta ring soang-soang banjar. Sapunika. Dumugi sampunang niki anggenanga iraga marereban rereh sané mawasta jayanti utawi juara, niki anggenanga melajar. Yan tugas sapunapi basa Bali puniki menak méweh pisan. Yén ten iraga ngajegang, yén ten iraga nglestariang, pasti sampun, tapi kabaosang punah. Niki titiang matur suksma banget ring pamilet makasami sampun sumuga iraga ayah, niki pun marginané sakadi pacentokan. Nggih, titiang, kraya titiang ngaturang kapungan. Banjar Sampalan, Griya Tengah, genah anak bedalu. Saking Batu Tunggul ka Mentigi, ngaé kulkul, plaibang tali besi. Yang hilangin malih nggih. Banjar Sampalan, Griya Tengah, genah anak melali. Saking Batu Tunggul ka Mentigi, ngaé kulkul, genah ring tali besi. Malarapan antuk acara Bulan Basa Bali puniki, Désa Adat Batu Tunggul pastika santi lan jayanti. Ada anu. Malih titiang ampura. Sineb titiang parama santi. Om Santi. Selanturnyané, tunasin titiang majeng ring Jero Bendésa Alit, Majelis Désa Adat, Kecamatan Nusa Penida. Mangda prasida nicenin samprawacana. Selanturipun mungkah acara puniki, ainggih indik galah durus. Inggih. Ring rahina sané secara paing kuku, menawi pinanggal Masehi 5 Februari 2022, parikrama Bulan Bahasa Bali ring Désa Adat Dalem Setra Batununggul jagi titiang buka. Om Siddhirastu ya namah swaha, Om Sama Sampurna ya namah swaha. Inggih. Kaping ajeng suksma aturang titiang puniki, titiang nunas galah 1 menit kéwanten kali 2 menit. Suksma antuk pangénter acara sané cantik, antuk galah sané kawica ring déwék titiang. Majeng jero mangku sané dahat suciang titiang, jero bendésa sané baktinin titiang, kasarengin antuk karampih antuk prajuru duéné. Para manggala Désa Adat Dalem Setra sané kasumayang titiang, asapunika taler panyuluh bahasa Bali sapisanan pinaka angga panuréksa sané baktinin titiang, lan panyuluh agama Hindu sané kasumayang titiang. Taler niki tan lali titiang majeng ring yowana alit-alit makasami sané tresna sihin titiang. Wénten acara kadi mangkin puniki boya ja sios sangkaning niki pikamkam guru wisésa, pikamkam Bapak Gubernur puniki. Niki madasar antuk surat edaran Gubernur sané wau niki kamedalang nomor 4 tahun 2022. Nika dagingnyané indik panuntun tata titi kehidupan masyarakat Bali berdasarkan nilai-nilai kearifan lokal Sad Kerta Loka Bali dalam Bali era baru, sapunika. Raris nglantur Bapak Gubernur ngamedalang surat sané pitih, unteng tetujoné puniki, instruksi Gubernur kaping siki, nomor 1, warsa 2022, niki unteng geguatnyané mangda iraga makasami sajebag krama Bali ngamargiang upacara mapahayu danu ring Tumpek Uying sané sampun lintang. Mungguing temanyané malarapan antuk Bulan Basa Bali, Danu Kerti Gitaning Toyaning. Niki tujuannya mangda ida dané sareng sami uning Mangda ida dané ngeh makasami sadar bahwa duaning kawéntenan danu kadi mangkin, yén di désa sampun ten wénten danu. Sakéwanten mapingketan sareng danu nika wénten toya segara, wénten toya glebutan, wénten sumur. Nah, nika sané pira nika sané kaukuh ayu. Nah, sapunika malarapan antuk sekala niskala. Carané sapunapi? Antuk raga mabersih, nyaga nénten sembarangan ngutang luung mis ring tepi segara, mangda tetep asri sapunika. Sapasira malih sané nyaga nika wantah iraga mangkin pinaka generasi penerus. Nggih, bulan basa niki taler tetujoné kadi baos panyarikan petajuh nggih sané wau. Petajuh. Nggih, maosang boya tetujon sané utama Jayanti bukan juara yang dituju. Sakéwanten mangda akrab alit-alité niki ring aksara iraga, aksara Bali. Ring Indonesia niki jarang dari suku daerah yang madué aksara. Bersyukur nika iraga ngayu bagia madué. Niki adalah cerminan ciri khas iraga sebagai orang Bali. Mangda akrab iraga ring aksara Bali nika nasi Bali. Nah, sapunika taler kita tidak dilarang untuk mengenal musik, tetapi wénten tradisional yang selalu kita gunakan itu élingang pisan. Adi niki anom-anomé becik pisan niki. Yang malah iri ningangin yén jumah tiang wénten alit-alit sané nyarengin damel, tapi macampur misi lingsir-lingsir nih. Jadi ini kan original, original niki ya hebat. Nah, raris kincap yang kaping ungkur niki ibu-ibu sané nyarengin masatua Bali tetujoné napi niki. Mangda ibu-ibu niki prasida nuturin alit-alit, ngicénin alit-alit, petuah-petuah niki manut kadi uteknyané dagingnyané malarapan antuk pacentokan satua Bali punika. Sapunika taler Iwanda ngawit saking umur 14 ngantos 20 nika ngwacén ateh kadi punika. Nggih, mugi-mugi acara puniki mapikenoh lan nglimbak ring usan puniki sayan iraga sayang majeng ring aksara iraga. Wantah kadi asapunika titiang matur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Matur suksma majeng ring Jero Bendésa Alit Majelis Désa Adat Kecamatan Nusa Penida. Sané mangkin nincap ring galah jagi kalanturang parindikan pacentokan-pacentokan sané kamargiang inggih punika kaping pertama majeng ring pamilet pacentokan nyurat aksara Bali, mantuk ring para pamilet pacentokan mangdané sayaga. Inggih, antuk galah durusang. Salanturnyané sinambi nyantosang para pamilet nyurat aksara Bali, iringang titiang sareng-sareng nyaksiang macepat saking alit-alit pamilet pasraman Widya Sundaram, Désa Adat Dalem Setra Batununggul, sané polih amongan durusang. Telik menehang pesanyan rikala I Déwa melajah. Ada pesan I Déwa mayus lengit masekolah. Sawiréh di sekolah kapitun to cening. Lajah mani Malajah ningkahang sawiréh laksana ané ada di ukudan cening. Kawekas Sinah bénjang pungkur, prasida anggén bekel ngemit ukudan cening. Mémé Déwa Ratu, siang wengi uripé setata nandang kadukitan. Sadina-dina setata natakin bantoyan paninggalan. Rasa tong jatmané katon. Suwung sudiang risasat jatmané tan palinggih. Tanpa guna wiakti, uripé kaliku antuk kadukitan. Peksané kalintang-lintang. Kawéntenannyané bek membah tan kadi-kadi. Lascarya bengong, mapangsegan ngamanahin kaduluran ngamini pati jlama. Ngastawa Ida Hyang Wenang. Tatuényané wantah ngastiti ring ajeng Ida Sang Hyang Tirta.